Belik. Mak jam. Papa. Review kereta saya. Porsche saja, wo. You sudah mau bankrupt ah? Itu saya cakap. Dia belum sampai level. Porsche logo emas. Boleh beli Ferrari tau. Oh, ada orang yang lebih kaya rupanya. Track car keluaran kebanggaan Germany yang dikeluarkan khas untuk golongan have-have sebagai mainan, hobi, trofi kehidupan. Porsche GT3 RS, guys. Daddy, mana enjin ah? Ayo, banyak susah lah you. Sini. Wah, orang kaya memang banyak pattern lah. Dengan enjin 4 liter natural aspirated. Isi mi hitam dekat sini, coolant dekat sini, ground 100, tak pakai body rectify. Dekat sini. Wow. Above webcam flex 6. Ada carbon fiber cover. 7-speed auto, Porsche PDK dual clutch. Sport mode, adjustable suspension. Ini tak tahu. Ini traction control. Ada sports exhaust, ada pit speed. Masuk parking tekan ini. Kalau sayang bumper. Sport steering original GT3 RS. Ada pedal shift dengan 500 horsepower dan 460 Nm torque. Torque speed dia 320 saja. Yang penting 0 sampai 100 3 saat saja. Wah, abang, you sangat handsome. Ya, abang tahu. Terima kasih. Wow, ada yang lagi geli rupanya. So guys, benda yang saya suka pasal GT3 RS ini, carbon fiber hood, intake depan, desain bumper depan bukan biasa-biasa. Ada air vent dekat fender depan. Belakang, spoiler, boleh letak spender, Roy bundle. Lampu depan menangis, lampu belakang tak habis nangis. Pakai super lightweight 20 inci depan, 21 inci belakang dengan single center lock nut. Porsche ceramic composite brakes. Dan yang paling menawan hati, tayar dia Michelin Pilot Sport Cup 2. 4 biji 9,000 saja. Bukan dia yang mahal, kawan-kawan. Kita yang tak mampu. Kereta full rear wrap warna hitam. Ada roll cage khas untuk track. The GT3 RS. Mighty carbon fiber track seat. Compartment kedekut. Glove box. Takut saya cakap dia single. Kalau nak minum air, tekan sini. Center console biasa-biasa. Dahlah juta-juta. Tak ada reverse camera. Buka pintu, tarik sini. Muka cincong. Jiwa Melayu. Inilah lagu dia. Setelah ku dimiliki. Woi, saya suruh you buka lagu, bukan nyanyi. You ingat you nyanyi main sedap ah? Sorry. Kawan air semua